All right. So when I came out of detention, I see news say Tonto Dike detain Very Dark Man for one Stella cro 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 cro, one cro cro Stella like that for her page. Say Tonto Dike detain me. First things first, Tonto Dike did not detain me. Tonto Dike cannot detain me. Tonto Dike will never have the power to detain me. I don't care the connection wey she gets. Secondly, Bobrisky obviously did not detain me. If you are smart enough, you know I was detained. If you are smart enough, apparently because of the video I made, and to be very honest, my video is to send a strong message and to create an awareness on that part. And I'm happy. And I'm happy. And guess what? That detention was a small price to pay for the future generation to come. And I'm willing to pay that price 1 million times. Let me tell you the truth, they'll still arrest me. Oh. Because you see this video wey I wan make so, they'll still arrest me. Me, the truth is that there's somebody in power wey dey knack that Bobrisky. Yes, there is. Do you understand? Because if not, I don't know why una dey turn blind eye to wetin dey obvious. There's a rule of law that states that we should all act in accordance of the law. And Bobrisky have broken these laws, different patterns. Do you understand? I be person wey wan born pikin, and there are different men in Nigeria wey wan born pikin. Then the likes of Bobrisky wey don decide say dem no wan born pikin, dem come come on social media, come dey display something wey go scatter our own generation wey dey come. And you say, "Mo, shut up." Because e get one nonsense connection, people dey fear to touch the topic. I go talk about am. Do you understand? Now, when I dey for station, the topic comot. When the topic comot, one woman say, but if you look at the video, somebody that does not know Bobrisky can obviously see a man and a woman. Bobrisky is now a woman. Now tell the woman, say, "Wait, what makes you a woman? Is it by word of declaration and by wearing women clothing? If that is what makes you a woman, Jesus Christ, that is an insult to my mother. That's an insult to all these girls wey dey see their period in pains and the embarrassments. That's an insult to women wey dey push baby out. That's an insult to the whole motherhood. If you tell me that by being a woman is for somebody to just say, 'I'm a woman now,' and you are a woman, what are you people even saying?" Do you understand? But that's by the way. When she talk am, I say, "Okay, no problem." Do you understand? You see, I go drop some videos now. And to the Nigerian police and to the authorities, if una no arrest Bobrisky, my next move, una go arrest me tire o. Because una no even fit arrest me again sef. From my next move, you cannot arrest me now. Una say tranny no be problem, cross-dressing no be problem, right? We all go turn that cross-dressing. Do you understand? We all go turn that cross-dressing. Now, let me start with this video first. Obviously, what are you doing in the female male toilet? I want to see. Why you? Okay, this Bobrisky, Bobrisky is bad. I'm ready to touch his dick right now. So guys, I'm touching Chloe's dick. Now, it's obvious that this video is not recent. I'm going somewhere with this, right? In this video, una say Bobrisky na woman, and as of this time, you see say e don wear a woman this thing, e no dey do tranny things, right? As a woman, e suppose use women bathroom, right? Wetin carry am come men bedroom? That's number one. Number two, as e enter the man bathroom, the man say, "Ah, ah, Bobrisky, what are you doing in the men bathroom?" He say, "I came to see your gbola." From that video, e waka go touch him gbola. I put it to you now. From this video, it is obvious say Bobrisky is hiding under the name of tranny to take dey harass and to take dey get young men wey go dey knack. Do you understand? Imagine the young, young boys wey Bobrisky go don do this thing to. Imagine the young, young teenagers wey go don take advantage of inside this kind of situation. Do you understand? Imagine the young, young boys. But if this is still not a public display enough, no problem. You see wetin me I wan do now? Do you understand? As Bobrisky dey fit change gender, because when Bobrisky dey go in father burial, Bobrisky was a man. Do you understand? But he go come back again, come do woman. This one, so e dey change am. Me now, do you understand? As una don talk say, okay, yes, it is legal, tranny, oh, you fit cross dress, no problem. I go wear woman clothes, I go dress. I'll give una 1 week after I drop my petition. If una no do Bobrisky anything, I go wear woman clothes, I go dress, I go go Shoprite bathroom, women section. I go sit down there. I wan see free breast and yansh. I go sit down there. I be women. Are we not all girls? Oh my God, window. You're killing me. Stop it. Stop. Are we not all girls? Stop it now. I go sit down there. I wan know how the women go feel. Do you understand? And guess what? They can't do anything because Very Dark Man is now a woman. Right? That is not all. After this 1 week, I wan give una to arrest am for breaking the laws. I go come go, see, I go book flights. I go deliberately miss my flights. I go enter inside the public bathroom of women, Hajias in particular. Listen to me, I say Hajias in particular. If I see Hajia dey enter bathroom, I go enter the bathroom with her as a girl. When I don turn to with my muzu, that's when you people know that all of us go run mad for this country. As una feel say una go overlook this thing, I wan born pikin for Nigeria o. I see this thing, oh boy, we go drag this thing. Do you understand? The law states that public display on social media in same sex na crime, and you go serve 10 years. Bobrisky will serve 10 years. Una go arrest am. By the time finish this thing, nobody. You see all this public display of this thing, una go hide. By the time me and una finish am, una go hide now. Now, this is my first evidence. Play the video. Skincare. A lot of you guys don't know that Blemilif Skincare sells the most effective products ever. She has different types of skincare for different types of skin. Now, that is Bobrisky, a man and a man in a tub. Do you understand? Guess what? They go wan say, hey, they dey act movie. That would be their excuse, or they will say they do advert. But in this particular video, they were doing I feel say at this point, for me o, for many people wey get high hopes, I think you should lower it a bit. He obviously know wetin he dey do. E get, you know, this some people wey be say, over my dead body, you feel me? Me no sabi do something like that. If something wan burn me, I see say e dey hot, e dey burn, e wan crash me, I'll remove hand. But some people are not like that. So you obviously know wetin e dey do. Not in a way wey me and you go think, but I feel say e know wetin. Some people want to hurt you and hurt themselves. You think say they no know wetin they dey do, eh? They know wetin they dey do now. For me to leave you, me and you go crash. You see am? So those people, they definitely know wetin they do. Now I feel say him dey do. He talk many things. People no wan born because of Bobrisky. Me and your history, even you wey dey watch me, if we lay am down for table, people go say, I no wan born o, if na so life hard o. If I even tell you how I take dey raise my two children, pikin go tire you to born. Because children dey expensive. Some people be like, it's too expensive. Na one and one, but I no want pikin at all. The stress of pikin too much. You feel me? So people wey no want born, it's up to them. No be wetin dey this world. You feel me? Because people wey dey Syria, they see the born till today and tomorrow when they know say soon something go fall for their head, kaboosh, everybody. You understand? So for me, I think, Blackie, do whatever you want to do, Very Dark Man. Do whatever you want to do. Suit yourself. Don't come and tell us. Enjoy yourself. Just suit yourself. We dey here dey look. Yes, however it play out, we are here to look. Yeah, suit yourself, my brother. Duh.